Oh my God. Ang ma-out sa'yo, punishment. You have consequence. Mo-shot siya. Sige, ready? Isa lang ha? Dapat pagkasinabot mo. Ready? Pause. 80. Start with letter F. Up, ayaw sama. F. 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 5, 4, 3, 2, time's up! Up, bulag na. Go. Feet. Feet. Pasa. Foot. Foot. Face. Sige, sulat dito. Finger. Finger. Sino? Femur. Femur. Saman. F. Oh. Fingers. Manila, finger na Manila. Amo, fingers. Singular or plural? Nakaka-bright ko lang. Rhetoric, fingers. Wait, oh, sige! Forehead. Forehead. Kanina kay plural man to. Karong singular. Foot. Oh, ma'am. Sorry, ma'am. Murag dito ka malusod nila, ma'am. Basin first, siguro. Feet, foot, first. Na-answer na dili, ma'am. Ayan, Raquel. Shot, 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 shot. Uy, fast na ni. Fast. Fast. Part of the body. Wala. Mag-shot na rin sila. Wala. Ma'am. Wala. Kami man mag-break pa rin ko vlog. Murag magpindi ba nasa luyoy? Bailog na kami niya. Oh, later, ma'am. Ma'am. O siya to, ma'am. Isa na lang, ma'am. Last yung nag-start sa letter F. Hurot ang tanang pigya, pati ka, no? Hindi mo kami malis. Ma'am Raquel. Last na lang, F. Ha? Kung saan ka F? Kung saan ka F? Ma'am, sa presinto na daw ka Bari... mag-break. Mabari part? Kung saan to? Food! Nangyari ka na yung kaduha. Pwede, pwede. Pito. Sus. Right pa tabring na? Oh, sama. Follicles. Next! Fingernails. Fingernails, grabe. O sige, diyan na sa likod daw. Diyan magsugod sa likod. Body parts na nagsugod sa letter Z. Z, zebra. Parang... Oh my God, ipabenta na yung gani. Z, Z. 5. Sa isa ma'am, karoon na to. Zinga na body parts yapon. Zebra, o mga sakit nga basta nasa lawas. Sample, zygopop. Bitaw, oy. Basta letter Z. Ikabuhi naman ang pinakalayon. Oh, nani nakaw na dire. Hello. Ano sa daw? Wala naisip. Zygo. Zan. Oh, pass na, pass. O, natin ang genius na duha. Sige. Zipon. Zipon. Pwede. Pasa, ipasa. Anong mag-create ka ba? Bahala ka. Zipalote. Pwede. Zampot. Pwede. Basta sounds like. Oh, sige, go. Go. Zapping. Zagtang. Aray! Galap! Di! Dili, magpapirma sila kung Jersey. Okay. Ha? Kami. Zinc. Zinc. Oh, pwede. Name sa lawas. Aptos mo yun na. Zion. Zion? Zion of God? Wala ko na. Zagang. Ay, wala ka kayo. Makita na yung pinakalisod sa amo awa na si Maliglawa na yan. Song. Wala maging ma-out. Zomrox. Sa panig. Zomrox. Okay. Body parts na nagsugod sa letter D.
Boy, sa likod. Pass. Time's up. Impulse, okay na ko na yun. Dimples. Dizziness. Dizziness. Pwede, basta ka sa lawas, sir. Kamo kasi sa tubang ano, ipahilo mo din. Kami na, Bod. Dakumpiyan. Pwede. Bigla na yun. Didi. Pwede. Basta. Aray. Dapi. Dati. Dukol. Dangas. Dangas. 5. 4. Dalugan. Dad. Dead. Big deck. Big deck. Double deck lang mga hands. Ay, gano'n ka lang. Ay, wala may na-out. Ay, wala naka-shot. Ready? Start with letter K. Dili na po. Letter K. 5, 4, 3, 2, 1. Kilikili. Kiki! Kabo. Come Ha? K. Kalingkingan. Kalingkingan. Kigwa. Para! Kugmo. Kinukulay na. Asa naman yung paingat? Kulang. Wala. Kurikong. Kikul. Okay, letter with letter C. C, go. 5. Sa likod na po. 4, 3, 2, 1. C. Jumper. Chess. Kanang dughan ba? Chess. Chess ka na bang checkmate. Chick. Chagtang. Grabe sa una si Sir Lee. Second chance. Charlang. Okay, shot, ma'am. Ma'am, dito na. Ilang ang friend ko, ha? Clip nose. Pwede? Sige. Cerebrum. Grabe. Cerebellum. Chin. Ha? Pwede rin. Chin. Right, cerebellum. Ha? Genius. Unsa to, ma'am? Right one mo kay Art nagsugod. Right. Na ikaw, sir. Shot. Say mo. War. Out na, ikot. Shot na sila mga ko. Gamay na lang. 7 na lang. Inyong mic. O sige. Ma'am sila. Okay, out na Sir Raymond. Next. Body parts na nagsugod sa letter. L. 5, 4, 3, 2, 1. Lem ang yan. Ha? Lem. Lobot. Left and ortho. Grabe mo. Lagay. Lapa. Lapa. Grabe. Langs. Lang. Break man sila. Uy, sige, next. Letter V. Violet. V. Ito. Bacon. Asa ba natin pakitaan sa Vega man siguro. Vitok daw. Vito. Amatar. Ventricle. Ventricle. Vagina. Vagina. Basta yan.
Yes. Treva. Beans. Beans. Vaticolon. Shot na, boy!